أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behanda cúkuriya, ocimana kuthi kuthi tarif. Onorar muúntu mor hozorot ol kessú dorhari hóbor táigiyé de hóbor ín loire cúmar óilam. Óganor mare lamba ói zaibo de hísafe. Toi yíanot mare añí onorare buzái di. Toi yíanotte onorare añí dhákotti, añár dhákotti video ókkol añí diyum, zibá niki world breaking news hoiyére. Group ibá zarattí nái tará, añí description ot mare link ore diyum, onora hénti group ibát mare cúmar ói faribá. Ibát mare añí zedún niki hóbora hóbori tuliyum, hóbor ígin ódode time or uore baiththá gorí onorare video r maiddome zanai diyum incállah. Toi ín to, yían ziyán niki photo dikór onora, drone loiyére hamla goijjé de Mog bagiye, Cokdot mare, zibá Mongdot mare mar háiye yíanor zoriya. Toi héndilla mor hozorot ol, Mog bagiye zibá niki Cinar gas asé, gas or faik asé, ibáre kobza goijjé de yían zana zar hóbor yíanot mare. Toi yar forti mor hozorot ol onorare main hóbor yían óiye de héndilla military loire, PDF loire maramarit mare 30 zon foijjonto mori giyé goi, 75 zon foijjonto gail óiye de yían zana zar, ziyánot mare electronic, mane ki, karun wagera fori, oin dóriyore, bicícca song song óiye, bicícca manúic ókkol mori giyé goi, yían zana zar, mor hozorot ol. Arekkán óiye de, yían óiye de mor hozorot ol, hammo ókkolore 200 foijjonto óibo dóri baze, Malaysia ttí tai, tarare takriban giyan mare, Bormat mare foóñsa der deriya, Bormar hókumotor hañse. Toi berozgari zehón beci ói giyé goi, ham horos nái, manúic duk far. Toi yíanolla buli ere koum ínore to, añárar koumore to alhamdulillah, añárar koumottí to bedecót mare beci asé, modot goróiya, tarar koumore, tarar koume hoddúr modot goribo. Toi yar fore mor hozorot ol onora yíanot mare só, Iran edde Borma, duní zone saipiyorer babote endilla fruit ókkol, endilla dán wagera, zedún torkari vegetable wagera asé, iínor cánot mare mocuwara gorér Iran loi Borma loiyére. News yíanot mare. Toi yar fore mor hozorot ol yíanot mare ekkán hotá, zoruri hotá yíanot mare. Tumi nengaiye hotá ki hoór, hotá yíanot mare. Accá, te yíanot mare agote añí onorare yían zanai di. Trump uçíbar agote jhanda, White House or ere jhanda gara diyé deriya. Ete kosam, itarattú uggwá kosam ham fore, razastri gosil óibar agote, te yíanolla bout ókkol beggún lotkai diyé deri. Te Turki, mane ki, Turkiye modot gore hare, Julanir group ore, endilla mane ki Americane modot gore hare, zibá niki Kurdish team asé, SDF of zibá asé, ibát mare maramarit mare takriban 100 zon foijjonto mori giyé goi Kurdishor. Toi Turki mane ki zinore modot goijjé Siriyar group, hátiyaror group zibá asé, Julanir group. Toi íni yó ehón mane ki goda háliya hátiyar félai dibálla buliyóre elan gorí diyé hare, Kurdishor team ókkolore. Tarfore ítara hátiyar no félar, jong ere tezor sáte soler ehón filhal. Te yíanot mare mor hozorot ol héndilla gari gura rakí de zagat mare héndilla uggwá maila fua. Toi accident óiye deriya mori giyé goi. Toi yar fore te yíanot mare Rengunot mare, Rengun Thaingot mare mane ki kessú miyone, bicícca miyone ókkolot mare endilla ham gore de ítara taiya khe siu, cempe longe miya sang yuwa ki endilla mane ki sontrasi ham gore de endilla mujrim ancto zon foijjonto dóijje. Tarare mane ki gari gura, bout sai samana, guli wagera faiye de yían zanat deriya. Yían mare Indiyar Longsoiye zibá asé, Indiyar Mowadi Tobong hoódde ítarare maijjé de ere fañs zon foijjonto mori giyé goi. January 5 tarikot mare ezzon gail óiye, Indiyar torfóttu ezzon gail óiye. Ezzon mori giyé goi Indiyar torfóttu, ar ezzon gail óiye. Zin Tobong ókkolore maijjé deriya, in border or hañsat mare uwa. Te yían óilde mor hozorot ol Tongokot mare, Pradong, Assashi Tongbongji, Sitte Sekenj, yían niki Tongbongji hoódde yían base yíanot mare, Mog bagiye thaikka goriyére, mane te song sita Allah miya goi tara mane ki mori giyé de body ókkolore, mane tará loizaigói toggong niya loiyóre. Yar foredi January 8 tarík aziyar iya. Toi yián 1 tarík lóti maredde iya dunú torfóti. Te háliya tará mukammol kobza gorí félaiye, en hoódde iya Tongukor yiánore. Toi yar fore mar házarot ól só, eçe PDF or mailafuain morotfuain beggúne hátiyar dórer kéllai tarátte manúic homi zargói, surka larái gorán foredde hísabe sorkar loiyóre, manúic loiyóre kulai nofarer. Toi tará hodún morigiyói, odode ehón mailafuain yó morot boniyóre fight gorer, apna hókolla buriyóre difa gorer Borma zalim hókumot loiyóre. Toi mar házarot ól, Kyaukpyut mari yó ehón filhal Arkan ziyán niki Kyaukpyu asé, yiánor mare Mog bagi kucíc gorer, mane ki military loiyóre fight goríbillai, lekin military yó zobordos hamla ókkol gorer yiánor mare. Toi Macrone ki hoór, Macrone hosíri dedde iya, NATO tarár, ítara golti gorónor zoriya, ítarar fósamor zoriya, aziya eddúr foijjonto jong óigiyói, 3 bosór foijjonto jong ibá soler. Toi ibár mare bicícce zaga Raciar hátot mare foóñiccé goi Yukreinor. Toi NATOr songfiyacor zoriya bono fañs borator mare héndilla ek borat foijjonto Raciar hátot mare foóñsi giyói zaga ókkol. Toi yián hóbor yiánor mare mar házarot ól, Cínan mare ehón filhal takriban zibá corona virus or nani riya, beram ibá cúru óiye, beram ibá ehón zaga zagat mare foóñsor goi, India t óite, Cína t óite, UK t óite, bibinno zagat mare ódde dahá zar beram ibá. Beci manúic mori zargói beram ibát, same virus, corona virus loi ekko dhilla en hoito sar. Toi iín hoito aró hodún Rohingyar boinain ókkole, ibá video ibá zone diye, hontiyar video hoi no farom. Faní magedde, toi tiya nai bore zabillai, kuccu hábillai, toi endilla uggwá video diye, toi ibá onora sino dóile, añára comment ot onora hoi aiba, añí yó añára Rohingyar boin de hísabe tuillóm de. Toi eçé arekkán onoráre tolotte añí post dahár, ziyán niki onora ei Mog bagir, ziyán niki hátiyar ókkol military ttí hariyóre loi félaiye, mariyóre no, basaiyó mari loiyó buli tariba, hari loi félaiye de. Toi iín beggúnore military ye mari, eçé aró sar hodún logo lagai diye de, iín no mar báinol, iín hodún añárar báin de. No buzé to, toi ze cisor zoriya añárar báindolla bála no, toi ítallai, iín óilde añárar báindor no, iín óilde tará zin niki Saitwi, Kyaukpyu zaga iínor mare maramari ódde héçe military ye dóijje de tarár malcó, Mog ókkol maijje de, ígin uniform ókkol bo. Toi foto duniyan onora dikor. Toi mar házarot ól, yar forotti goda háliya añárar uggwá bái zibá niki cóhid óiye, bái ibá, etiya Muhammad Salam, Cóhidi Village Merullar bái ibá óiye de. Toi 4 tarík January mare, zibá niki Southern Mangdon mare maramari óiye ibán mare, bái cóhid óiye de riya. Báiyotte tinnúa fua asé, bou asé, toi onora báiyore zeddur fare eddur modot goriba, báiyor family re. Toi bái añárálla buriyore, añárar wotanolla, añárar hókolla, añárar zimmadari aziya báiye zaiyore nizor zimmadarire adai goijje mar házarot ól. Toi yar forotti yiánor mare Yakhain mane nangiye suine but, Mog ókkole endilla mane siyasitor babote boitók goríbillai, mocuwara goríbillai toufiya goijje, ziyánor mare hono juwab no de, RFA news or mare yián hoiye, yiánot hono interest udda nai diriya. Toi mar házarot ól, aziyar hóbor ei eddur, yián eddur mare céc gorir, onoratte lamba no fán, baiththá baiththá gorir, onorar añí kuccu hóbor iín cover gori didduwa. Toi ibá óilde mane public ókkolore training dedde riya. Public ókkolore training dedde. Toi larar lariya. Toi Allah taala añárare za hoiye sóiyi gán fúni amol goríbilla toufik dok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.